Tere tulemast meie podcasti. Mina olen Kätu või Käts või Katriin. Tere tulemast. Mina olen Henri. Ja me ei tea veel, mis me selle podcasti nimeks tahame panna. Te võite meile soovitusi anda. Aga Henri, miks me üldse hakkasime podcasti tegema? Noh, sa soovisid. Me hakkasime podcasti tegema sellepärast, et me oleme arutanud väga paljudel erinevatel teemadel. Just sellistel teemadel, mis millegi pärast ühiskonnas ei arutata väga, ütleme, igasugused, kui sa oled noor ja hakkad looma pere, räägid lastest, räägid abiellumisest, igasugused muud filosoofilised, poliitilised küsimused. Ma arvan, et selles podcastis kindlasti laskume võibolla natuke rohkem disaini ja stiili maailmasse. Ütleme, meil on selliseid palju erinevaid teemused. Ja kindlasti me räägime natuke ka majandusest ja finantsidest, sest Henri on see, kes on meie koduartdirektor ja stiili, rohkem stiili peal ja mind huvitavad rohkem majandusteemad. Sest ma õpin seda ülikoolis, siis meil kuidagi kombineerime üksteist ja ma olen aru saanud, et siit võib tulla huvitavaid ühtlused, sest meil ei ole alati sama arvamus asjade puhul ja see on väga tervislik. Ja täpselt. Üksteist tasub alati täiendada. Ma arvan, esimene osa on pigem intro osa, sest paljud ilmselt on jälginud meid pika aega, aga täpselt ei tea, kust me tuleme või kes me oleme. Me ei räägi ka sellest väga palju. Ehk siis ma arvan, selleks põnev teada üksteise lapsepõlvede kohta natuke rohkem ja üldse, mis meid inimesed on mõjutanud on ja võibolla see annab ka mingit pinnast või aru saama, miks meil on teatud vaated või arvamused või kõik, mis tuleb tulevatest osades, mis on juba kindlama teema kohta. Aga esimene küsimus, Henri, kirjelda, kes sa oled ühe lausega? Ma olen Henri. See nüüd küll kaugele ei jõua. Okei. Ma olen optimistlik, rõõmus, noor inimene. See on nagu mingi noor Eesti loosung või teis. Jah, poliitiline uus loosung. Olgu. Kes oled sina, Kalla? Mina olen... Ühe lausega. Mina olen alati naeran kõige peale peaaegu. Mul mind on raske mitte naerma ajada. Uudishimulik. Ma võin kaduda ühe teema sisse täiesti ära niimoodi, et ma unustan, ma ei tea, süüa ja juua ja vetsus käia. Mis on hea ja halb omadus korraga. Ja ma huvitan väga paljudest asjadest, ma isegi oska öelda. Ma ei oska neid kokku koondada. Üks pikk lause. See on podcast, see ei ole reels. See on väga hea. Mulle meeldib. Kirjelda, mis sa siis teed? Mida ma teen? Igapäevaselt ma teen Katriini rõõmsaks. Nüüd üritan teha teda rõõmsaks. See on mõtled professionaalselt või professionaalselt. Ma alustasin sellisest kohast nagu Sfäär Eestis, mis oli Merepuiestel Tallinnas. Ja just nende kontsept poolelt. Ja siis kuidagi kihtilt arenes sealt edasi stilistika teema ja ma tegin enda pisikese loovagentuuri, kus ma pakkusin fotograafia ja stilistika teenuseid ja natuke art directionit ja sellest teemat ka. Kuidagi ma olen selle sama teema peale jäänud ja kindlasti on seal olnud väga palju erinevaid projekte sees. Mida sina teed ka? Me oleme mõlemad nagu väga palju asju teinud seinast seina või mitte seinast seina, aga katsetanud. Ma alustasin ilmselt võiks öelda modellina. Ma tegin üsna palju kommertsmodellindust, kui ma olin noor. Ehk siis ma hakkasin töötama väga-väga noorelt. Ma olin vist juba 12-13, kui ma olid esimesed tööd. Ja sealt ma hakkasin ka tegema sotsiaalmeediat täiesti. Ma isegi nagu ei teadnud väga, mida ma teen. Aga kuidagi modellinduse ja koolide vahetusega ilmselt tekisid uued sõbrad ja siis kuidagi see tutvusringkond laienes. Ja see tekis väga loomulikult. Ja mul on alati olnud fotohuvi.
ilmselt tuli ka modellindusest ja ma sain aru, nagu hakkasin mõistma, mis on esteetika ja mida nähakse kui ilu ja kõik selline nagu treening, silmatreening. Ja kõik siis järgnev on olnud tegelikult natuke ikkagi fotoga seotud, et pärast modellindust, kui ma olin juba päris palju fotot teinud ise ja lihtsalt katsetanud, ma hakkasin tegema moeturundust erinevates Eesti moemajades gümnaasiumi kõrvalt, siis käisin tööl. See oli kindlasti väga huvitav kogemus töötada moemaailmas ja sellises moemaailmas, mis ei olnud väga eetiline ja mis oli pigem siuke suunatud müümisele. Ja see viskas mul väga kiiresti üle just sellepärast, et see ei läinud väga mu väärtustega kokku. Ja siis me ka tahtsime kollida välismaale ja ma hakkasin mõtlema, et mida me siis tegema peaks. Mind on alati matemaatika huvitanud. Ja siis ma sain aru, et IT paneb minu matemaatika huvi ja mu disaini või foto huvi kokku. Et see on ikkagi nagu visuaalne, aga natuke nagu nördiga. Ja ma hakkasin õppima IT-d ja frontend arendust ja UX UI disaini. Ja ma töötan ka sellel alal täna. Ja muidu õppin veel majandust. Või poliitmajandust õigemini. Hüppame võib-olla sellise teema peale. Mis on sinu lemmik lapsepõlve mälestus? Ma olen siuke huvitav lugu, et ma ei mäleta väga palju seda asja oma lapsepõlvest. Ja mul on üldse suht kehva mälu, mida me oleme. Me oleme aru saanud, kui Hendriga oleme mingis hetkes ja Hendri küsib, et oh, Kolla mäletad, mis me siis rääkisime. Ja mul on täiesti null mälu, see on üsna isegi piinlik kohati. Ehk siis mul ei ole tegelikult üldse nagu mingit väga kirkaid mälestusi lapsepõlves. Lihtsalt sellepärast mul pole nagu üldse mälestusi sellest. Aga mida ma mäletan nagu üleüldiselt on selline nagu sõprade vibe ja see, et mul olid hästi lähedased sõbrannad ja sõbrad ja kui palju nad on toetanud mind ja kui palju kui ma olen kodust ära jooksnud, siis ma olen sõprade juurde läinud ja sõprade perekonnad on mul alati nagu lihtsalt üks suur mull on nagu mälestustud, et neil on ägedad perekonnad ja ma ei tea, mul ei ole nagu konkreetselt väga mälestusi sellest. Võib-olla Saarema nagu üleviidiselt on mu lapsepõlve mälestus. See, kuidas ma käisin maal vanaemaga ja seal olid meil ikkagi loomad ja ma müttasin ringi kuskile lehma lautades ja see oli, ma väga kaifisin seda elu. Mm. Saarema, jah. Ma arvan, meil mõlemale väga südamelähedane koht. Kuna ma kasvasin üles enamjaolt Saaremaal, siis ma arvan, et mul on kõige sellised soojamad mälestused ka just meie Saarema kodus, kus ma siis elasin mere ääres Paksu metsa sees ja looduses müttamine ja konnade püüdmine ja kala püüdmine ja vibulaskmine ja sellised toredad asjad, ma arvan, mida iga laps võiks teha ja läbi käia ja paremini maailma avastada ja sellest aru saada. Mis sa arvad, mis selle kõrval on su kõige keerulisem lapsepõlve mälestus ja mida sa õppisid sellest näiteks? Ma arvan, et kui see on lapsepõlve mälestus, siis meil oli ka sellised keerulisemaid aegu perekonnas. Ja mu ema oli muidu stilist ja kui me kolisime Saaremaale, siis stilistika tööd on seal palju vähem ja ta tegi projekti põhiliselt asju. Ja siis meil oli ka olukordi, kus nii-öelda näpud olid täiesti põhjas ja meil polnud näiteks nädal aega elektrit ja me saime naabrite käest tasuta kartuleid ja siuke lapse toetuse eest sai poest piima ja hapukortust. Ma arvan, et need olid sellised kõige raskemad sellised perioodid, ma arvan, mõelus. Ja mis ma sellest õppisin, ma arvan seda, et ma ei tahaks oma lapsi kunagi nii keerulisse olukorda panna, kus need teemad lähevad juba sellise nagu
kõige põhilisemate asjade juurde söömine, joomine ja kui ei ole sööki, eks ju, kui ei ole elektrit, et see väga, väga raske ja ma arvan, et ma seda ei tahaks samalastada. Ja sama küsimus sulle, mis on sinu kõige selline keerulisem lapsepõlve mälestus? Ja eks see ongi nagu, mul on üks nagu väga kindel lapsepõlve mälestus, kuidas ma oma isa alkoholipudeleid kraanist alla nii-öelda valasin ja nutsin ja karjusin ja siis võtsin oma viis asja ja läksin vist, ma ei mäletagi, kas ma läksin oma tolleaegse boyfriendi juurde või siis ma läksin äkki oma parima sõbra juurde. Aga jah, ma olin vist pubekas, ma olin umbes 12 või 13 ja ma olin ikka kogu maailma peale väga vihane. Ja see oli karm mälestus või nii-öelda keskkond. Mis sa sellest õppisid? Või kas sellest üldse nii-öelda oli midagi õppida sul enda? Ma arvan, et ma olen sellest väga palju õppinud ja ma olen sellest, isegi kui ma ei taha seda, siis ma olen sellest ikkagi väga palju mõjutatud ja ka tegelikult positiivselt mõjutatud, et ma hakkasin nii noorelt, nii iseseisvaks. See on kindlasti nagu minu sükest, ma ei tea, mingit traivi ellu äratanud. Ja seda tunnet, et ma saan küll kõigega hakkama, sest ma olen alati saanud. See on kindlasti üks asja. Teine asja, mis ma õppisin, on see, et on väga tähtis, kellega sa lapsed saad. Ja on väga tähtis nii-öelda inimeses mingid omadusi nagu märgata ja tundma õppida. Ja ma arvan, et sõltuvused on Eesti nagu kontekstis väga karm teema ja minu arust sellest ikka veel ei räägita piisavalt, et kui paljudes perekondades on vähem nagu ühel vanemal vähemalt alkoholiprobleem ja kui palju siis näiteks teine vanem sellepärast kannatab või kui palju üldse perekond kannatab sellepärast, et on sellised nii-öelda üsna toksilised suhted. Et ja ma olen õppinud väga palju selle kohta, et kuidas ma ise tahaksin nii-öelda pere luua ja mis vastutus see on, et mina valin selle inimese, kellega ma, kui ma saan lapsi, et kellega ma lapsed saan, et see on nagu päris karm vastutus, aga samas ka väga siuke nagu maale või kahe jalaga maa peale toov vastutus. Ja ma olen selle peale väga palju mõelnud. Ja see on just selline teema, üks põhjustest, miks me seda podcasti teeme, et me saame arutada teemadest, mis muidu on võibolla millest ei arutata nii palju, eks? Mis su vanemad üldse tegid nii-öelda professionaalselt? Mis tööd nad tegid? Mu isa töötas 80-ndatel muusikaäris ja ta reisis palju ringi erinevate bändidega Nõukogude Venemaal, Apelsini ja Rujaga päris mitu aastat, nii et tal on selline kift seikluslik nii-öelda selline elu olnud. Ja siis hiljem ta hakkas tegelema rohkem spirituaalse maailmaga ja nüüd ta töötab teilen sõpradega lilleäri ja nüüd müüvad hulgi Eestis kasvatatud lillesid erinevate lillepoodide. Ja ema töötas stilistina erinevate poliitikute, ma ei tea, meelelahutajate avaliku elutegelastega. Ja siis ta on ka kõva selline loodusaktivist olnud erinevate projektide peal, mis on just Eesti loodust, kas siis üritanud kuidagi paremaks teha või säästa mingitest sellistest veidratest olukordadest. Ja kuidas sinu? Mis sinu vanemad on teinud? Ja ma arvan, et see on kõige googeldatum küsimus minu puhul, kui ma alguses hakkasin sotsiaalmeediat tegema, kõik googeldasid, et mida mu vanemad teevad või et kes mu vanemad on, see oli väga naljakas, et miks. Aga mu vanemad mõlemad on panganduses,
ja õppinud vist mõlemad majandust või midagi sinna kanti. Ja no, eks siis mu ema näiteks on mind kasvatas peamiselt mu ema ja mu ema on mulle lapsest saati rääkinud laenuvõtmisest ja liisingutest ja intressidest ja euriborist ja tegelikult lihtsalt sellest, et tuleb arvestada, kuhu su kulud lähevad, sest et nii-öelda temal üksik emana ei olnud nagu raha seinast võtta ja see kindlasti üleüldiselt nagu see majandus mull oli mul nagu kogu aeg ümber. Ja igakord, kui ta töölt tuli, siis ta ka väga nagu vabalt jagas oma mingi tööasju. Ma olin just noor, aga lõpuks ma hakkasin neist aru ka saama, et selles mõttes sealt kindlasti nagu see majanduse pool või teadmised või huvi tuli ja üleüldiselt matemaatika oli nagu mu peres nii-öelda nagu loogiline, selles mõttes mu vanemad olid nagu ka selles väga tugevad ja ma õppisin arvutama ala mingi automärki või auto nende numbrimärkide peal liitma ja lahutama ja korrutama ja kõike seda, kui ma olin nagu mõel käisin lasteajas, et see tuli ka nagu kõik sealt samast mullist ja ema nagu siuke praktilisus ja väga nagu läbimõeldud otsused ja kõik see nagu tuleb sealt. Mis on su kõige lemmikum töö olnud su kõikide tööde hulgast, mis sina oled teinud? Ma arvan, et kõige ägedam töö on olnud ilmselt see loovagentuuri või loovstuudio tegemine ja selles maailmas nii-öelda peanes vette hüppamine. Ja ma arvan, kõikides projektides kõige siuke tuusam on olnud ilmselt kupe number 6 tegemine, kus me elasime siis Venemaal 2 kuud ja tegime filmi. Ja üliäge tiim oli seal. See oli Soome, Eesti, Vene, Saksamaa koostööprojekt. Ja ma arvan, see on kõige võimsam olnud ja selle läks väga hästi ka. Mis on sul olnud? Ma arvan, et mu nagu praegune töö ikkagi kombineerib kõik mu huvid. Sest nii-öelda ma ei tee mitte lihtsalt nagu UX designi, vaid ma teen nagu disainisüsteemi UX designi. Siis see peab olema selline nagu rohkem väga nagu süsteemne läbimõeldud, hästi nagu siuke nagu vihmavari kõikidele teistele disainidele ja seal on hästi palju disaini suunamist või kuidas nagu, mis moodi peaks näiteks CVI-d jälgima, kui sa teed UX-i või ja just see, et nagu see on nii-öelda globaalne tiim, kes siis nagu kohalikele tiimidele on suunised ühesõnaga, seal on nagu rohkem sellist nagu vastutust, mis mulle meeldib ja rohkem endal nagu vastutust just selle osas, et kuhu nagu üks suur firma peaks liikuma. Et selles mõttes mulle meeldib vist see töö nagu kõige rohkem ja ta kombineerib nagu kõige rohkem kõike, mis mind nagu huvitab, et kuigi see on disaini töö, siis ma pean nagu väga palju ikkagi arendajatega, iga päev suhtlen arendajatega, ma pean ise oskama ikkagi nagu koodi ja seda on nagu matemaatika või loogika poolt seal, et kuidas need asjad üles ehitatakse, mida muidu UX designer väga ei pea mõtlema, aga siis nagu meie töö puhul peab ja samas seda äri poolt, et disainisüsteemid on nagu väga kindlate nagu äri eeliste või põhjustega ja finantside mõttes, et see nagu on seal ka veel kõik sees, mida sa pead ka nagu omandama just kui või selles navigeerima eriti suurfirmades, et selles mõttes ma arvan, see kombineerib nagu võibolla kõik mu mingid erinevad nagu killud kuskilt ja sellepärast see nagu kõige ägedam asi nagu töö mõttes, siis nagu mu professionaalse töö mõttes, ma isegi oska seda nimetada, aga või karjääri mõttes, aga ma arvan, et nagu kõige nagu ägedam või lemmikum nagu kogemus sotsiaalmeedia mõttes oli see, et ma ju hakkasin seda tegema siis, kui ma töötasin modellina ja ma tõesti nagu ei tahtnud kunagi nagu ennast muuta lihtsalt selleks, et midagi nagu sotsiaalmeediasse postitada, et ma tahtsin nagu olla väga aus ja mina ise, kui nii-öelda mitte nagu kureerida ennast mingi nagu brändi nimel, kellega ma tahtsin koostööd teha või raha nimel üldiselt minu arust see on nagu fake ja no, ja ei
lähe nagu minu väärtustega kokku. Aga kui tulid siis nagu suuremad brändid, kellega koostööst hakkasid tulema, siis see oli nagu just kui nagu mingi äge nagu tunne, et okei, et keegi nagu tahab minuga koostööd teha, väärtustada seda, kes mina olen ilma, et mina peaksin ennast muutma nende jaoks. Ja ma arvan, et kõige ägedam neist on kindlasti olnud üleüldiselt nagu Chaneliga koostöö tegemine, sest see on ikkagi nagu mega suur firma maailmas ja kõigepealt see esimene nagu siuke printsessi elevus, mis mul oli, kui nad meili kirjutasid mulle, sest ma mõtlesin, et see ei ole võimalik, et nagu see on mingisugune fake mail, sest neid tuleb ka väga palju. Et ma ei uskunud seda ja nad tahtsid FaceTime teha ja lõpuks, kui ma tegin siis selle Pariisi turundajaga FaceTime, siis ta oli nagu õige nagu prantsuse naine, nagu segas inglise keelt ja prantsuse keelt kokku. Ma alati ei saanud isegi tahaks endist veel aru. Ja see oli vist aasta aega tagasi. Ja nüüd muidugi siiani kõige ägedam seiklus on olnud, kui me käisime Pariisis sellel Chaneli lõhna üritusel või eventil, kuhu meid siis kutsuti ja tõesti see oli nagu ta oli muidugi nagu töötrip minu jaoks. Aga samas nagu see kogemus, et näha, kuidas üks suur nagu luksusfirma teeb sisuloojatega koostööd ja kuidas sind nagu koheldakse, et auto tuleb meile järgi ja meid viiakse nagu oma autojuhiga kuhugi. Minu arust see oli minu jaoks nagu vaadata seda, kust me nagu tuleme. Täiesti eba nagu realistik või selline nagu wow, mis toimub, mis elu see on. Et jah, see oli lihtsalt kuidagi nagu täiesti mingi kild teisest maailmast, mida me ei suudaks elu selles veel isegi lubada nagu. Et jah, see oli nagu äge või siia maani on nagu mega äge koostöö. Ja nemad nagu just väga nagu pushivad, et ma jagaks ise ennast ja et ma nagu, et see, kes mina olen, ongi see, mis neile meeldib. Et nad nagu tohutud palju nagu innustavad ka ja nagu niimoodi mulle väga meeldib nagu brändi koostööd teha, et muidu ma nagu väga, jah, ma teen ainult siis, kui ma tõesti arvan, et see on nagu midagi, mida ma tahaksin jagada. Mm-hmm. Sest see ei ole nagu minu, mul ei ole vaja seda teha. Ma teen seda ainult siis, kui mul on nagu tahe. Ja ma arvan, et see on ka väga siuke jällegi nagu koht, kuhu tahta tööga jõuda, et sa võid teha seda, sest sa tahad seda teha, mitte sellepärast, et sul on nagu nui neljaks vaja seda raha nimel teha. Mm-hmm. Sa sfäärist ei ole üldse rääkinud. Ja sfäär oli selline üliäge kontseptpood plus restoran Tallinnas Mergujõestel, mis oli minu esimene töö. Ja ma arvan, et mul joppas meeletult sellega, et need ägedad inimesed, kes siis Norman, kes siis omas seda ja Aimar, kes oli siis sfääri manager, võtsid mind oma tiiva alla ja õpetasid ja rääkisid mulle nendest asjadest ning see oli selline ülikõva kool disaini moe ja üldiselt sellise common sense'i arendamise mõttes, et mis on hea ja mis on halb, ütleme moetööstuses just, eks, et see, sest moetööstus on üks, ma arvan, üks kõige silmakirjalikemaid ja üks kõige nii-öelda kohutavamaid tööstuseid, kui vaadata seda halba külge, aga seal on väga ilusaid ja ägedad asju, mis on meie kultuuri väga palju mõjutanud, eks, et me keegi kujuta ette ju täiesti paljalt elamest ja ma arvan, et iga, et riided on iga nii-öelda ajastut ja sellist tähtsalt kultuurilist hetke ka mingis mõttes mõjutanud ja nad müüsid seal, me müüsime seal just sellised ägedaid ajaloolisi brände, millel on olnud täpselt tähtsam mingi selline kultuuriline väärtus või siia maani on ja ilmselt ka tulevikus. Ja riideid, mis on mõeldud kestma siis mitte 2 kuud, vaid 10 aastat. Et see mõte oli just arendada inimestes sellist jätkusuutlikkuse ja kvaliteedi nii-öelda sellist nagu kui seda latiinivõrde kõrgemale ajamisteks. Et see
see õpetas ja koolitas mind väga palju ja ma arvan, mõjutanud, kes ma inimesed olen ja miks ma vaatan maailma nii, nagu ma vaatan. Ma arvan, paljudel on üldse huvi, et kuidas me kohtusime. Ja me kohtusime läbi selle, et Katriin korraldas moelennukit ja kirjutas mulle Instagramis, et tšaugule, et kas sa tahad tulla Süriisse. See on siis moeshow, noorte moeshow. Ja tead, sa võid rääkida sellest detailsemalt. Ja me, kuna ma siis olin nagu modellindusega ja modellindusega selleks ajaks tegelenud, siis mul oli, ma kuidagi jõudsin selle peakorraldaja rollini ja mul olid kuidagi moe maailmas mingid nagu nimed olid nagu juba teada ja siis Henri oli nagu olnud alati nagu, et mingi äge nagu mees, kes teeb nagu ägeda stiiliga ja süüge nagu hoopis teistsugune stiil võibolla kui nagu tavalisel, ma ei tea, tavaliselt ma nagu linnapildis nägin. Et ma teadsin, et on olemas ja siis kui ma moelennukit hakkasin korraldama, siis ma teadsin, et ma tahan ta žüriisse kutsuda, aga mul ei olnud nagu mitte mingit nagu uvi või selles mõttes ma ei olnud nagu üldse mõelnud selle peale. Ja ma lihtsalt mõtsin, et oled selleks äge inimene, keda tunda või mingi äge kontakt. Ikkagi ma mõtsin ka nagu väga nagu kontakti mõttes või töö mõttes, sest tol hetkel ma tahtsin nagu moe maailmas tööd teha. Ja siis me sa tulid žüriisse ja siis ma mäletan pärast siis nagu kui see üritus oli läbi saanud, siis sa vist kutsusid mu välja ja ma olin nagu tol hetkel nagu vaimselt nagu sellises faasis, et mul läks nagu, ma olin aasta varem tulnud väga pikast suhtest välja ja ma olin nagu oma peas mõelnud, et nagu ma nüüd naudin seda elu, et ma olen üksi ja ma saan nagu oma asju teha ja nagu täega endale keskenduda ja mul nagu tõesti nagu vaimselt läks nagu super hästi, ma olin nagu enda mingid asjad ära lahendanud ja endaga tohutult palju tegelenud ja ma olin kuidagi nagu hästi nagu nagu murevaba või selline ma üldse nagu ei mõelnud ehk siis kui sa mu välja kogutsusid, siis ma nagu üldse isegi nagu ei mõelnud selle peale, ma ütlesin lihtsalt, et naised, et ma olen sõpradega välja, et võibolla nagu kohtume. Et ma suht viisakalt vist vastasin ja siis me ei läinud välja. Ja siis minu arust järgmisel korral, kui sa vist kirjutasid Instagramis või me olime natuke suhelnud Instagramis, siis sa kutsusid mu uuesti välja ja siis ma ka ei läinud. Sellepärast, et mul oli mingi sõprade, teatrisõpradega mingisugune kokku lepitud asi ja ma ei saanud tulla. Ja siis kolmanda korral, ma ei mäleta, kas mina kutsusin ise või ütlesin, et me ei tegelikult võiks minna. Et nagu tegelikult päris piinlik, et ma olen ei öelnud. Et sa oled väga äge inimene ja tundud äge kut. Ja siis lõpuks me läksime välja susupradega vist. Ja käisime vist kuskil rändis äkki või. Ja siis pärast läksime Telliskivisse. Ja see oli kiht õhtu, et me, kuna mulle ei olnud ka otseselt sellist otseselt nagu romantilist huvi, vaid lihtsalt siiras selline, et kes sa oled inimesena, tundus väga cool ja mul oli tahtmine siin paremini tunnu õppida, eks. Ja siis me läksime tantsima ja siis me olime vist kella 7 või kella 8 hommikul rääkisime Sveta ja Stevenil juttu ja väga-väga põnev ja huvitav oli nii, et pärast seda nii-öelda meil tekis selline tore connection ja me käisime palju jalutamas ja jutustamas ja selliseid pikki suveohtu veetmas kuskil rannas. Ja see oli väga tore, et see ma arvan, et me mõlemad, kuna me olime suht happy'd ka üksi olles, siis me tulime väga nagu terve siukse vaimuga sinna suhtesse või see suhe nagu oli hästi tore, et me olime sõbrad ja siis see kuidagi nagu kujunes, et järsku oli see, sest me tundsime seda sparki ka, eks. Aga et me tahtsime kõigepealt tundma õppida üksteist sõpradena ja siis nii-öelda vaatasime, mis sealt edasi tuleb ja väga, väga äge asi on tulnud. Ja, ma arvan, et see on nagu äge foundation, et veel pikaajalise suhte mõtles, et see baas on nagu see, et eelkõige sa oled mu parim sõber. Ja siis tuleb kõik muu. Nagu, et siis tuleb kõik see, et me oleme koos ja muusitud on tore ja kõik muud asjad.
aga et see, et sa oled mu parim sõber ja mulle meeldib nagu tulla koju ja kuulata, kuidas sul läheb ja kuidas mul läheb ja nagu minust see on nagu hoidnud ka seda suhet ilmselt nii kaua. Mis on sul lemmik omadus minu puhul? Ma arvan, et mulle väga meeldib, kui motiveeritud sa oled. Et kui et sul on selline üli äge põlemine see, siis mulle see väga meeldib, see innustab mind tegema ka rohkem ja ägedamalt ja mõtlema kaugemale. Ennem rääkisime vist struktureeritusest, eks ju, aga teistpidi see ei ole alati struktureeritud, vaid see on lihtsalt selline nii-öelda hea kütusega minek, mulle tundub sul. Et sa tead, kus sa umbes tahad jõuda ja sa oskad suunata oma neid selliseid pisemaid tegemisi selle suure kooli suunas. Ma arvan, et mulle meeldib see väga. See on selline, ütleme, suures pildis kõige inspireerivam omadus, aga sul on nii palju ägedad toredad omadusi, ma arvan, mis samamoodi mind inspireerivad. Ta ekraanil võib tunduda selline kõva mõte, aga tegelikult on ka selline väga nunnu armas, kes poeb sul kassu, nii et ma arvan, et ma väga armastan seda mõlemad poolt sinust. Ma arvan, et sinu puhul see oli juba nagu esimese asjana. Esimesel õhtul ma mõtlesin seda, et ma nagu kuulesin ja siis oma peas mõtlesin, et täitsa lõpp ma ei ole emotsionaalselt intelligentsemat inimest mitte kunagi kohanud. Et nagu see on nagu minu jaoks ikka veel täiesti nagu mind-blowing, kui emotsionaalselt intelligentne sa oled ja kui nagu see, et sa oledki nagu alati või sinu see enda nagu maailma mõtestamine, et tasakaal on tähtis ja kui väga sa seda nagu hindad ja samas nagu rakendad igast et nii-öelda isegi kui sa ütlesid, et sa olid väga iseseisev ja nii-öelda nagu ja seisid alati enda eest alguses, et siis sa tegelikult ikkagi nagu tohutud palju nagu loed ruumi ja oskad inimestega suhelda ja sa oled nagu väga diplomaatiline mingites hetkedes, kus mina võin olla nagu väga kare või rabe, sest ma lendangi oma nagu selle mingi põlemisega peale, ma olen täiesti saavi, ma olen seinast läbi, et see on nagu hea ja halb ka korraga ja kohati see on väga rabe ja siis sina tuled seal siis selle nagu emotsionaalse intelligentsusega kohale ja kuidagi nagu rahustad mind maha ja pakud mulle uusi perspektiive, millele ma ei ole varem mõelnud. Või millele ma võibolla oleks kunagi mõelnud natuks ajapärast, aga et see nagu see on sinu mingisugune core omadus, mis nagu igas eluhetkes ma alati nagu üllatun. Ja minu arust see on äge ja minu arust see on nagu kõige mehelikum nagu asi, mida mina nagu inimesena tohutult hindan ja nagu selliseid mehi nagu see on minu jaoks nagu väga nii-öelda atraktiivne. Et see oli nagu kohe esimene asja, mida ma märkasin. Ja üldse sinu selline hetkes olemine ja kulgemine või väärtustamine. Et nii-öelda elu nautida kõige paremas mõttes ja muidugi maitse ja kõik sellised asjad, et meil on ka nagu sarnased vaatad ikkagi mingis mõttes, mis on ka tähtis. Ja ma arvan ka, et seal on väga palju asju. Ja just see, et sa oled väga hooliv ja sa nagu sind ei huvita see, et mees peab olema nagu, ma ei tea, nagu selline ülistereotüüpne mees. Et minu arust see oli nagu ka tohutult äge, et sul ei ole nagu mingisugused komplekse selle osas, mis paneb paljusid vähemalt nagu mehi, kellega mina olen nii-öelda nagu olnud seotud tekitab neis nagu kompleks olla kinnine ja mitte jagada seda, kuidas nad tunnevad ennast ja oma emotsioone või mis iganes nagu avada, et sa oled nagu ühest hetkest nagu väga avatud sellele. Ja see oli nagu, ma arvan, meie suhtele ka nagu tohutult palju juurde annud, et me tõesti nagu arutame asju ja me julgeme küsida ja arus, nagu me proovime üksteist mõista ja üksteise perspektiivi nagu
mõistes, et ega me nagu alati ei ole nagu sama meelt. Jah, kindlasti. Ja see just rikastabki, eks ju, et see on tore. Kui sa lähed sellesse vestlusse mõnes mõttes avatud kätega ja oled nii-öelda, sul on oma seisukoht olemas, teisel on oma seisukoht olemas. Ja siis tegelikult nendest vastanditest võib väga palju õppida. Eks? Mm-hmm. Et tähtis on olla paindlik elus ja olla avatud erinevatele mõtetele. Isegi kui nad sinu olemusega ei pruugi sobida, siis on, ma arvan, see väga intelligentne, kui sa suudad vähemalt arutada selle ümber. Et see on mulle ka väga meeldib see, et me saame seda. Ja ma arvan, seal nagu tuleb ka see sinu nagu minu tasakaalustamise roll välja, et ma võin ka emotsionaalselt väga rabe olla ja ma olen nagu kindlasti nagu aastatega nüüd nagu muutunud väga palju, aga et see on nagu kuidagi rahustad nagu minu paanikat maha või see, kui mul tekib hirm või mul tulevad nagu mingid lapsepõlve või mingid asjad üles, siis sa nagu suudad väga hästi seda nagu hoomata ja jääda nagu tohutult rahulikuks selle juures, et ma võin nagu paanitseda, aga sa tegelikult tead, et see on nagu mingisugune sügavam asi ja see nagu sellega tegeleda või noh. Enum mõlemalt pidi on see, aga see on nagu äge. Mis on mingi asi või mingi omadus sinu puhul, mida inimesed ei pruugi mõista ilma, et sa seletaks? Ma arvan, et nagu sa enne ka ütlesid, et ma võin tulla nagu tunduda nagu kõrm mutt või siuke ülienesikindel. Seal on nagu mitu põhjust, et kust see tuleb, et esiteks ma olen ülienesekindel, sellepärast, et ma olen aru saanud, et nagu fake it till you make it natuke või siuke imposter syndrome ülesaamine ja ma seda õppisin teatrikoolis, et tegelikult väga palju on nagu selle taga, et kuidas ennast väljendad ja et kuidas nagu inimesed sind nii-öelda, kuidas nad sellest infost aru saavad, just sellest nagu kehalisest ja nagu olustiku infost, mitte sellest infost, mida sa ütled, et kui tähtis on. Ja kui ma õppisin seda, siis loomulikult, kui ma olen 3 aastat pidin nagu tohutult palju ennast väljendama ja me tegime Shakespeare ja kõik asju, et siis see tekitas minus mitte enesekindluse nagu enda suhtes, vaid enesekindluse nende oskuste suhtes, mis ma siis sain, et kuidas suhelda. Et sellepärast nagu ma tihti tundun enesekindlam, kui ma tegelikult olen. Ja ma võin tegelikult olla juba nagu ebakindel, aga ma tean, et kui ma nagu vähemalt nagu üritan nagu enesekindlalt ennast väljendada, siis see lõpuks ka nagu viib sihile isegi, kui ma ise kahtlen selles nagu ise endas just nagu, et ma väga tihti tegelikult kahtlen endas, aga kui ma olen aru saanud, et nagu see fake it till you make it nagu väga tihti nagu töötab nendes olukordades. Ja siis see lihtsalt tee peal mõtled välja, et kuidas nagu asjade nii jõuda või kuidas nagu läheb nii-öelda hakkama saada erinevates olukordades, et see nagu seal tuleb see enesekindlus. Ja teine asi, et tihti jääb mulje ja ma tean, et jääb sellest, et ma nii-öelda, mulle tundub, et see, millest mina räägin, on ainu õige ja et see, et ma nagu tean väga palju. Et mul on enesekindlus selle osas, et ma olen nagu, jah, et ma nagu tean palju, aga tegelikult on mul jällegi see nagu sama sisemine ebakindlus, et ma ei tea pooli asju, ma ei tea enamus asju siit maailmast, et nagu maailm on nii suur ja seal on nii palju informatsiooni, mida me ei ole ilmselt oma elu aja jooksul võimelised omandama, aga ma olen enesekindel selle suhtes, et mul on iseloomu omadus huvi tunda ja uurida välja, kui ma millestki aru ei saa. Ja see enesekindlus tegelikult kannab mind edasi. Ehk siis ma tean ja mulle meeldib olla kõige rumalam inimene ruumis selle klausliga, et ma olen enesekindel selle suhtes, et ma olen võimeline üks hetk võibolla selles ruumis olema mitte kõige rumalam. Võibolla kõige nagu järgmine sealt. Et tõsnaga, et jah, need on nagu erinevad enesekindluse kraadid, aga väga tihti sa võid lihtsalt vaadata peale, et noh, ta arvab endast juba hästi, aga ma tõesti nagu, ma olen nagu väga nii-öelda, ma arvan, et maailmal on nii palju anda, mida ma ei ole nagu
isegi nagu protsentigi veel nagu kogenud, et et see on nagu mulle vähemalt tundub, et see on nagu tihti nagu valesti mõistetav. Aga seda on, ütleme, kui sa võtad mingi teema ja kui sul on nii-öelda lähed enese kindlalt peale, siis see on väga lihtne juhtuma, eks? Et, ja sellest on tegelikult kahju, et kui inimesed, kui nad ei alusta arutelusid nende asjade suhtes, siis ei saagi teada. Et, aga see on mingi siuke võib-olla inimloomus on mingi asi, mis on kahjuks paratamatu. Ja no see on klassikaline see, et ära hinda kohe raamatud kaane järgi ja, ja võib-olla vaata sisse ka. Ja, see on siuke stereotüüp, eks? Jah. Mis see siin on? Ma arvan, võib-olla ma olen suhteliselt reserveeritud, kui ma uute inimestega kohtun. Või, ma olen avatud, aga ma olen reserveeritud. Ja ma arvan, et ma olen muidu siuke suhteliselt quirky ja nii-öelda mulle meeldib sellised väga dry või kujuv huumor, millest inimesed ei pruugi alguses aru saada ja see võib tunduda pigem siukse liiga iroonilise või sarkastilisena, aga see, jah, ma arvan, et huumor on võib-olla asi, mida ma nii-öelda tean, et ma pean natukene tagasi hoidma ja kõigepealt tunnetama inimest ja et kas ta mõistab seda samamoodi loomine. Sest ma võtan küllaltki avatult maailma. Minu arust see on naljakas, kui minu on nagu lõbus seda vaadata, et kuidas sa testid oma huumorit. Et ma tean alati nalja, et meie suhe kannab selle peale, et Hendril on hea huumor ja minul on hea võime enda üle ja Hendril naljad üle naerda. Aga nagu, ma väga tihti huumorit ei tee mul lihtsalt. Ja, mis iganes. Aga et ja siis olla ise selles olukorras kõrvalt vaata jääna, et kui ma tunnen siin nii hästi, et siis kuidas sa nagu üritad inimesi nagu avada läbi huumori, aga hästi väikeste sammudega, et nagu piire nagu testida, mis see näge omadus. Jah, aga see on ka selline, et sa kõigepealt pead oma vitsad kätte saama ja siis ütleme, kui sul on juba selline paar piinlik olukord olnud, siis sa võib oskad nii-öelda paremini neid samme teha. Ja. Mille sa ei ole hea? Ma arvan, et ma olen kõige see. Ma arvan, et mu kõige selline jah, tehtud podcast on valmis. Mu kõige selline nõrgem omadus on, ma arvan, tüütute asjade tegemine. Sest tihti peale on see, et kui me võtame midagi ette, siis sa teed ju alati põnevusega huvitavat asja. Ja sellised tüütud, rutiinsed asjad nõuavad ekstra effortid. Ma arvan, et see on igal ühel niimoodi. Ja lihtsalt siis on see enda disipliini kujundamine või selline vaikselt mudimine nüüli tähtis, et sa annaksid mõista, miks see tüütu tegevus on tegelikult vajalik. Ja see tüütu asi võib olla ka lihtsalt mingi ma ei tea, mingi projekti lõpetamine või mingi asja alustamine, sest tihti peale on ka see alustamine kõige keerulisem ja siis pärast seda läheb palju kergemalt. Ütleme lihtsalt täitsa rumal näide võib-olla, aga autojuhi load, eks, mida ma tegin 3 aastat, ma arvan. Et see on selline, alguses hakkad tegema, siis vahepeal jälle ei viitsi ja siis teed jälle ja siis jälle ei viitsi ja nii edasi. Aga hea on see, kui sul on inimesed ümber ringi, kes nii-öelda tuletavad sulle meelde jõugule, et see asi tegelikult selle peaks ära tegema. Ja mul on õnneks, oled sina selleks ja on, ma arvan, mul on head sõbrad ka, kes toetavad ja tuletavad meelde neid asju. See ei ole õnneks midagi väga kriitilist, aga ma olen tähele pannud, et see on selline inimlik omadus. Ja kuidas sul, mis sa arvad, mis sul selline kõige mitte negatiivsem, aga selline omadus on, mida sa saaksid arendada? Ma arvan, et see ongi see, me oleme juba selle nagu
ülipalju sellest rääkinud ja ma olen nagu muutnud seda juba palju, et esiteks rabedus samamoodi, et ma nagu ma lendangi täiega asjale peale. Ja see on ka näiteks vahepeal, nagu kui ma räägin, et siis ma jällegi, et kuna ma sõnastan oma lauseid, nagu ma olen teatrikoolisse õppinud, mul on see nagu mingi sõike nagu sisemine enesekindlus, aga ma sõnastan ka nagu sõiksid lauseid liiga hästi, mida ma ei ole enne läbi mõelnud. Ehk siis ma võin nagu ülit nagu karmilt öelda nagu väga otse. Ja siis ma nagu pärast mõtlen sellele, et tegelikult oleks võinud natukene pehmemalt öelda midagi või tegelikult oleks lihtsalt nagu kuidagi teistmoodi võinud ennast väljendada. Et ja mul nagu tihti nagu see nagu enese väljendusoskus jookseb enne nagu eest ära, kui mu aju järgi joob. Ja ma olen üritanud nagu aeglasemalt rääkida ja nii-öelda enne mõelda klassikaline mõtle enne kui ütled, et ma nagu alati mõtlen, aga ma mõtlen liiga vähe ja nüüd ma pean nagu veel kauem hakkama mõtlema, et ma olen väga pikalt nagu sellega tegelenud ja see on hästi raske nagu asi, mida murda, sest et see on ju nagu nii nagu sees või siuke nagu automaadi pealt tuleb või autopiloodi pealt. Et ma arvan, et see on kindlasti ja siis ma arvan, mis meie pool on nagu erinevus ja millest me just ükspäev rääkisime oli see, et nii-öelda sinu oskus, et sa nagu leiad tasakaalu mingi päevastes tegemises, sa leiad nagu erinevateks hetkedeks aja ja sa võtad selle hetke ja võtad hetke, et teha süüa ja võtad hetke, et minna välja ja olla looduses ja ühesõnaga, et sa nagu tasakaalustad mingid nagu asju, et minu aju töötab hoopis nagu või mu aju on harjunud töötama nagu vastupidi, et ma võin näiteks see, kus ma eksameid teen, nagu see on mingis mõttes nagu üli ebatervislik, aga see on lihtsalt nagu ma suudan niimoodi keskenduda, et ma nagu olen hyperfocused, et ma nagu võtan midagi, mingi teema ja siis ma võin 10 tundi nagu lihtsalt sellega tegeleda, nii et mulustan absoluutselt kõik asjad ära, nagu ma võin võtta kohvi tassi ja panna selle laua nurgale ja see jääb sinna sellepärast, et mul on endiselt veel nagu aju tegeleb selle ühe teemaga, millega ma lihtsalt nagu pean ära tegelema, enne kui ma üldse suudan millegi muule keskenduda, et see nagu üüber fokuseeritud olek on nagu väga hea kohati. Ma suudan nagu üliintensiivselt palju tööd teha korraga ja nii edasi, et ma ajaplaneerimise mõttes ilmselt suudan teha väga palju, aga kõik see, mis seal ümber nagu veits laguneb, seda ma üldse nagu ei märka. Ja siis ma pean ise ennast nagu vahepeal sellest hetkist välja võtma ja mõtlema, et okei, ma teen nüüd pausi ja siis ma teen endale süüa, sest ma ei ole terve päev söönud või ma lähen õue, sest ma ei ole õues käinud või ma lähen koristan või mis iganes nagu teen nagu mingit harjumusi, mida ma tegelikult väga tahan nagu omada, aga ma kuidagi nagu täiesti kaon nagu enda mingisse nagu mulje ära. Ja see on jällegi, see on nagu hea ja halb asja korraga, aga nagu ma tahaks olla rohkem teadlikum sellest, et ma suudan nagu kõrvalt vaatajana nagu mõelda, et nagu okei, mõtle veits nagu rohkem läbi nagu kuidas sa asja teed või mingi tasa, et seda sama tasakaal sealt leida. Ja ma arvan, et see tasakaal, see on nii lihtne sõna, aga elus saavutada tasakaal on juba keeruline minu arust, et tihti peale me kaldume ühele või teisele poole, eks? Ja paljud inimesed tahaksid olla pigem sellel positiivsel elu küljel ja sellepärast, et sealt tuleb ka seda rõõmu ja siukest nautimist palju kergemini. Aga tasakaalus võibolla see inimene ei oska olla sellepärast, et ta nii-öelda puudub see kik seal. Aga tasakaal on tähtis sellepärast, et nii me suudame kogeda maailmas eks ju rohkem ja võrdsemalt. Mis on sinu unistus või ootus tuleviku osas? Ja see on minu arust üli suur küsimus ja ma meelega panin selle sinna ja nüüd ma mõtlen, miks ma selle siia panin, sest see on nii suur küsimus. Aga ma arvan, et äge on olla sellises eluperioodis, nagu me oleme, lihtsalt sellepärast, et nagu see, kust me tuleme,
on nii erinev sellele, mis elu me elame täna. Ja minu arust see on ikka veel ma nagu, ja minu arust see on äge, et me ikka veel nagu teeme seda, et me käime igapäevaselt nagu käime poes või oleme kodus ja vaatame aknast välja ja mõtleme, et täitsa lõpp me elame siukest elu. See ei ole nagu, see ei tundu päris, et see tunne nagu nii-öelda olla tänulik sellele, et siuke elu on juba täna ja et nagu kui palju ja mõeldes tagasi, et nagu kuidas ma noorena poleks elu sees arvanud, et nagu siuke nii-öelda elu ja millised võimalused ja kui iseseisvaks me oleme saanud ja kui kiiresti me oleme seda teinud ja kui kiiresti me oleme Taanis suutnud endale nagu stabiilse elu luua ja nagu hästi hakkama saada, et see on nagu juba praegu minu jaoks nagu äge tunne ja nagu nüüd on ka naljakas nagu elu olukord, et me nüüd elame nagu elu, millest ma olen unistanud nagu, ma ei tea, noh, terve elu põhimõtteliselt nagu. Ja nüüd tuleb välja mõelda, et mis nüüd edasi tuleb teha. Sest ma ei ole kunagi nagu, noh, ma olen mõelnud üle üldiselt, aga ma ei ole kunagi nagu neid asju konkreetseks mõelnud, et mis siis teha, kui ma selle punktini oma elus jõuan. Et see on nagu huvitav elu faas nüüd, et okei, nagu... Meil ongi selline kodu, nagu me oleme tahtnud ja meil on selline suhe ja meil on sellised sõbrad ja me oleme sellised isiksused, nagu me oleme nii-öelda ise endaga vaeva näinud nagu üle aastat, et kindlasti see nagu, ma olen nagu isegi põnevil, nagu kuhu see siis nagu jõuab, et kui see nagu nii kiiresti kuidagi tuli ja täiesti ootamatult, et mis siis veel, kuhu siis veel on nagu minna. Ja ma olen hästi avatud sellele, et nüüd ma lihtsalt nagu lasen lahti ja lasen natuke nagu elul kanda end või võtta lihtsalt mingid erinevaid võimalusi, mis tunduvad ägedad. Mm-hmm. Aga ma arvan, et kindlasti nagu mingid elu verstapostid on ikkagi, mis ma olen mõelnud, et ma ikkagi väga tahaks emaks saada või lapsi saada, aga võibolla ka ma ei pea neid ise saama, aga noh, lihtsalt, et nagu perekond või mingitele nagu lastele pakkuda seda elu, mis me oleme endale ehitanud, mida me oleme siis nagu lapsena unistanud ja mida meil ei olnud. Mm-hmm. Et minu arust see tunne nagu, mille nimel neid asju teha, et kellelegi jagada ja keegi kellele nagu seda enda õppetund edasi anda, et mis siis nagu veel sellest võiks saada. Et see on kindlasti mingisugune, ma ei tea, kas see evolutsiooniline asja, aga see on... Kindlasti mu üks eesmärk ja noh, karjääri alas, et mul on ka muidugi mingid nagu plaane, kuhu ma tahaks jõuda ja millist tööd ma tahaks teha just sellepärast, et nagu millises keskkonnas ma tahaks tööd teha ja millist inimestega ma tahaks tööd teha isegi, et mitte mind väga ei huvita nagu mis roll mul endal seal on, aga lihtsalt see nagu kogemus või selline nagu see oleks jah, kõik on siuke nagu mull aga ma arvan, et inimesena ma väga loodan, et see nagu sisemine drive on endiselt ja noh, siimani veel on nagu väga ka sees ja ma lihtsalt oskan seda drive'i leida nagu aina uutest asjadest, et ma inspireerun nagu pidevalt ja et muudisimu ja see nagu kannaks nagu edasi ja et ma oleks alati avatud, et ma ei muutuks nagu mugavaks oma enda nagu mõtte maailma mõttes, et ma nüüd arvan, et mu mõtte maailm on nagu ära arenenud ja ma võin nüüd selle sulgeda ja ainult nagu sellest perspektiivist maailma vaadata, et ma arvan, et see nagu tekitab suletud ühiskonna, et jah, sellised nagu üleüldised asjad ja noh, siis on ka kindlasti mingid finantseesmärgid, et tahaks kodu osta, me oleme sellest väga palju rääkinud, et tegelikult tahaks Eestisse ja Taani endale kodu osta, aga tuleb teha seda nagu nii-öelda sammult. Ja ma olen selle peale nagu hetkel see on ilmselt nagu muu nüüd kõige suurem nagu eesmärk, et lõpuks osta siia kodu. Aga see nõuab nagu väga palju pingutust finantsiliselt. Ja ma arvan, ma olen just väga avatud, kuhu nagu erinevad asjad võivad viia ja mis võimalusi meil võib elust tulla ja kuhu me isiksustena liigume ja kuhu meie suhe liigub ja need asjad. Mul on nagu hea meel, et meil on siuke companionship tekinud.
ja ongi nagu ma nagu mõtlesin, et see on äge, et me oleme parimad sõbrad eelkõige ja et et see sõprus nagu ka areneks nagu enne sügavamaks ja minu arust on see äge, et, et meie kõik sõbrad järjest on kollinud Taani ja et meil on siuke äge sõprus seltskond ja no mul on tõesti nagu, et kõik on nii ägedad isiksused ja mul on nagu huvi ja ootus selles mõttes, et näha, kuhu kõik jõuavad ja mida nad teevad ja et kuidas nad nagu enda huvisid rakendavad. Mis see on hullult inspireeriv, kui nagu sa tunned inimesi nagu rohkem kui 10 aastat ja sa tead, mis nagu unistused neil on lapsena olnud ja siis kuidas elu neid muudab, et seda on nagu põnev jälgida. Jah, see on äge tõesti, kuidas sa oled noori ja sul on, ütleme, kui sa oled sellises raskemas, keerulisemas olukorras, siis ju kõige lihtsam selline väljapääs on lootus. Ja me loodame parema tuleviku nimel. Ja kui sa mingi hetk, siis samm-sammult liigud sinna suunas ja sa oled jõudnud mingisse kohta, kus sa võib-olla siis 10 aastat tagasi soovisid, et sa jõuaksid. Et seda siis väärtustada ja sellest aru saada, see on üldtähtis, ma arvan. Ja mõelda, et mis on need kõiged sammud siis olnud, mis sind tõid sinna. Ja kas need samad sammud peavad sind edasi ka tuleviku suunas, eks? Ja mis need tuleviku üldse lootused või ootused on. Ja ma arvan, et sellised lootuse suunitlused peaksid olema just mõeldud selle peale, et mitte, et mida sa saad üksi enda jaoks paremaks teha. Või mida sa saad ka siis eks ju oma kogukonna või oma ümbruskonna jaoks paremaks teha. Ja see annab sulle ka eesmärgi elus, et kui sa teed ainult mingi raha või võimu või kes teab, mis asja nimel, mis on siuke küllaltki shallow, siis see ei ole tegelikult piisav motivatsioon asjadeni jõudmiseks, ma arvan. Et see, kui sa mõtled näiteks siukse lihtsa asja peale, et kui me rääkisime ennem oma rasketest olukordades et, lapsepõlves, et siis sa näed seda ja mõtled, et noh, et sa oma lastele ei tahaks siukest asja, et see on päris tugev motivaator sind tegutsema või mis paneb sind tegutsema, eks? Ma arvan, see paneb ühiskonna mõttes ka tegutsema, et me ju võime enda kodu mullis pakkuda neile ägedat elu, aga kui nagu ülejäänud keskkond on mürgine või toksiline, eks? See ei saa nagu selle eest ju nagu vastutada. Jah, et aga mida sa saad teha, on ka selle nimel vaeva näha ja kuidagi sinna nagu tagasi anda või kuidagi nagu jõuda punkti, kus sa oled nagu sinu panus on nagu muudab midagi. Mm-hmm. Jah, täpselt. Nii et ma arvan, et see ütleme, kui me professionaalselt mõtleme, et see, kuidas sa tahad paremat disaini teha, aitab ka paljudel inimestel palju lihtsamini tooteid kasutada, ütleme näiteks veebilehte sirvida või mis iganes. Või kui mina mõtlen enda professionaalsete nii-öelda koolide peale, siis üks on loomulikult see, et ma soovin ennast arendada, aga ma soovin, et see minu nii-öelda skill aitaks siis järgmistel inimestel targemaid või paremaid samme teha. Ja ma arvan, et loovus on ülimalt tähtis. Just kuulesime globaalsed eestlased podcasti ja väga ägedalt räägiti sellest, kuidas loovus on eestlast kõige suurem asset. Meil ei ole palju maavarasid või kes teab mis rikkust, aga kui me oleme nutikad, siis me suudame väga edukad olla. Mm. Ma arvan, indiviidina, aga ka rahvusena eestlastena. Mis on sinu nagu enda siuksed lootused või ootused tuleviku osas? Ma arvan, et ma suudaksin olla jääda iseendaks ükstapuha, mis olukorras. Ka kõige raskemates olukordades, aga ka kõige paremates olukordades. Tihti peale on see, et kui asjad lähevad väga hästi, siis ma unustan, kust me tuleme. Mm.
ja ma arvan, et see siuke jäädes tagasihoidlikuks või saades aru maailmas suuremas pildis on ülitähtis, et sa ei elaks oma sellises mingis õnnemullis või kurbuse mullis, mis iganes see on. Ja ma arvan, et ja, ma tahaksin arendada oma skille kindlasti. Tutvuda sarnase mõttemaailmaga inimestega või kes omavad sarnast mõttemaailma. Ja sest mul on kindel nägemus sellest, et üksi sa võid teha sellised ägedad asju, aga koos sa teed alati super asju. Et see üksteise pealt põrgatamine on see, mis teeb ideed suureks. Ja see on küllaltki selline nii-öelda täispuhutud jutt võib-olla, mida ma räägin, kuna ei ole otseselt eks ju mingid sellised spetsiifilisi koole välja toonud. Aga ma arvan, et niimoodi on lihtsam elada sellepärast, et see on selle paindlik. Sa võtad vastu erinevaid challenge'eid ja sa lased nii-öelda nendel challenge'itel siin suunata hoopis mingile muule teele, mida sul võib-olla ei olnudki plaanis või mida sa ei olnud oodata. Ma arvan, et sellepärast on tähtis olla avatud. Ma arvan, et see ongi nagu see, et nüüd me oleme mingis uues nagu uues eluetapis jälle, et või jõudmas sinna, et väga mitu aastat pidi nagu väga palju nagu pushima lihtsalt selleks, et nagu Taani mõistes, et siia nagu kui me siia kolisime, et siis algusel ikkagi nagu ikka kui kolid kuhugi mõjale riikis on väga raske ja väga ebastabiilne oli nagu ikkagi esimene aasta oli tohutult ebastabiilne meil, et ainult stabiilsuse me lõime nagu ise üksteise nagu mõttes, aga kõik muu oli just nagu ebastabiilne, et siis nüüd nagu kui asjad on nagu muutumas natuke stabiilsemaks ja endal on nagu võimekust nagu pakkuda seda stabiilsust ise või mingit nagu vaimset nagu rahu, mis ei pea muretsema nagu erinevalt asjad üle, siis see nagu pushimine või see on nagu väga väärt olnud ja nüüd peab nagu aga samas on ülitähtis ka tuletada meelde ise endale, et väga palju on ka joppamises või õnnes küsimus. Ja. Et sa võid ise pingutada, aga kui sul nii-öelda sa ei ole õiges kohas õigel ajal, siis ei pruugi need asjad üldse minna nii, nagu sa loodad. Ja sellest ei tohi nii-öelda lasta ennast morjendada, tuleb lihtsalt uuesti teha või ei kuskilt mujalt alustada, et see elus ongi niimoodi. Kas jätame ülejäänud teemad ja rohkem sügavale minemise järgmisteks kordadeks? Ma arvan, see tundub mõistlik ja et see muidu läheb liiga pikaks võib-olla. Kui teil on mingid kindlaid teemasid, mis teid huvitaks, siis andke meile teada. Ja kui teile see podcasti vorm meeldib, siis oleks väga äga, kui te seda jagaksite. Et tahaks väga jõuda just inimesteni, keda need teemad huvitavad ja kes oleksid nii-öelda avatud just selleks diskussiooniks, sest ma arvan, mis minule sotsiaalmeedia puhul väga meeldib või sisu loomise puhul väga meeldib on see, et see ei ole niimoodi, et mina nagu teen mingit sisu ja ma sealt midagi tagasi ei saa, vaid see on tõesti nagu äge kommuun ja see on ägedad vestlused ja inimesed tõesti nagu minu perspektiive väga palju muutnud erinevate teemade puhul. Ja ma arvan, et see, et arvamus muutub ja siit kui me ütleme midagi täna, et siis me võime arvata hoopis midagi muud homme. Et see on nagu, ma väga loodan, et sellest podcastist saab nagu natukene ikkagi mingi vestluse vorm ja äge oleks, kui te annate märku nendel teemadel. Näeme järgmisel korral. Aitäh!